телевизор көріп жата беру шаршап кеттік қой. Талаш шығып бірдеңе істеу керек еді. Гаражды жасап көріп етік алдына күректі алып қосымша талаш жазу ғой қазірде. Такси. Бір тоқташы. Ежімді қағаз. Такси. Брат қалаға барып сашпады. Такси тұрамайды, достар. Демін тоқтамайды. Такси машинасын ремонттап алыпты. Тоқта. Брат, тоқта. Такси бір базарға басып кетті. Ойбай, бас. Кайф машина. Салоны. Өзі кайф қой. Салонның өзі кайф қой. Что там кино? Bon, қашан туамын емес па? Кейсіп ұшақ. Ойбай. Toyota 70-тігім жаман басады ғой. Жаман қатшылады ғой. Осыдан. Машинаны сойғанмын ғой. Қасырды орнына берем. Қашты. Бар я. Әмін білім. Bekliyoruz. Maalesef toktayız burada ya. Şimdi Lexus maşinamızı uçurdu. Davut'un alacağım. Korkuşa sanki. Dur. Şaşı başına buradan atışlar. Şaşı başı da bana. Buradan atışlar çıkıyor. Tak. Mıngız koyacağım. Hoppa. Şimdi mi? Şimdi alıştıramam. Yeme şimdi arımda tuğlasın. Anladım. Tamam tuttu. Kim söylüyor? Ne kadar? Kim soktu mu? Bah. Ne madem? Kişi anlamadı. Bah. Radyo. Kör. Ben kör. Git.
동그리 쓰고 ну хотя вот реально сейчас эти 바로 가라. Dostlar, başına kızlardır. Kız böyle çok maşallah. Alev için ne oldu? Ama yolunda Кім соқпаткен бұндай көлікті? Мал. Кім соқпаткен бұндай соқ-соқ көлікті? Отырам. Басып білмеймін ма? Арам жүрді. Yüzünde. Anam. Anam. Yüzün içinde. Seba. Seba. Vursun. Ana karada. Videoydu. Hayamam. Video hayamam. Kolikte çiçek tutturuyorum. Mas sampah itu.
Şimdi bakım soktu. Bir boy. Şurayı bir arkasını at. Bas. Uy bas. Bas. Basın. Tutuldu. Пожалуйста, ангус. Bunlar. Yok. Olmaz. Yüzünde toprak. Sonra bize uydurum. Пойди с ним. Şimdi. Sarkoli geldik kışkıya. Ya bugün kasaydı doğan biliyor musun? Ya koyup pırlayıp. Basma. Basma artık. Koyup basma. Oy bay basma. Ne oldu? Kulübü. Yapma. İyi ki seçim oldu. İstir gitti. Kız ama. Migal kız ne diyor böyle? Osman. Kanka ne yemeği?
O da mı? Nasıl tutuyordu? Tam boğulma yok. Ateşi. Bilmem. Evet. Kim aksana doğru gösteriyor da bilmiyor. Koru. Sot öğretmiyor. Çok iki çoğunluk kartlar.
iyi ayaktayız. Kaltamda muhtemelen kalmaz. Eyvah. Dostlar onda bizdir videonun ayaktayım.